Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál, iha epizódiu ohin loron ninian, hamutuk ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Okan. Iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu atu reflete leitura sira ne'ebé mak sei haktuir mai ita iha Domingu Komún ba dala 14 ninian. Leitura ba Domingu dala 14 nian ne'ebé mak ita sei rona iha domingu mai, sei ko'alia kona-ba fiar, sei ko'alia kona-ba esperansa, sei ko'alia kona-ba fé kristaun ninian. Iha mundu ida ne'ebé mak avansadu, mundu ida ne'ebé mak modernizadu tebes, mundu sekulár ohin loron nian, ita hotu-hotu hatene katak ema hotu-hotu mai ho persepsaun ida katak buat hotu-hotu ne'ebé mak iha, buat hotu-hotu ne'ebé mak revelada, presiza kestiona ho rasionalidade umana ninian. Pergunta mosu mai, oinsá ho fé kristaun ninian? Ita ko'alia kona-ba fé, ita fiar ba buat ne'ebé mak ita la haree ho ita-nia matan fízika. Maibé nu'udar sarani, nu'udar kristaun, ezije ita-nia komitmentu, ezije ita-nia prinsípiu ida husi ita-nia fuan, atu fiar ba buat ne'ebé mak ita la haree. Ne'ebé mak iha kontestu fiar kristaun ninian ita hanaran Maromak. Oinsá ita reflete, no oinsá ita internaliza fé kristaun ninian iha ita-nia esperiénsia diária moris loron-loron ninian? Evanjellu ne'ebé mak ita rona iha Evanjellu ko'alia kona-ba sinál sira ne'ebé mak apareser, ou sinál sira ne'ebé mak hatudu an. Ema farizeu sira, ema judeu sira ezije ba Jesus atu hatudu sinál ida ne'ebé mak bele hatudu katak nia mai husi Maromak no nia Maromak nia oan loloos. Ita haree iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron nian, ita liga ho Evanjellu ida-ne'e, atu fó hanoin mai ita katak dala barak ita sempre kestiona buat hotu-hotu ho ita-nia kapasidade razaun ou rasionalidade ita ema ninian. Ita ko'alia kona-ba fé, fé la'ós de'it buat ida ne'ebé mak ita bele klareza ou ita bele klarifika ho ita-nia konseitu, nosaun ou perspetiva umana ninian, maibé fé tenke mosu husi fuan ida, husi laran ida ne'ebé mak anota katak Maromak ne'e eziste, no Maromak ne'e iha esperiénsia moris ema ninian. Ita haree ba iha prosesu umanidade ninian, dezde inísiu, wainhira mundu ne'e kriadu, ita hatene katak iha ema ida ou iha autór ida ne'ebé mak sai kriadór, sai na'in ba kriasaun sira hotu-hotu ne'ebé mak eziste, ne'ebé mak iha iha mundu ida-ne'e. No iha reflesaun ne'ebé mak naruk, teólogu sira, ema matenek-na'in sira, koko atu identifika sé mak sai kriadór ba buat hotu-hotu ne'ebé mak kriadu iha universu ida-ne'e. No ita hanaran ida-ne'e Maromak. Ita haree iha peregrinasaun fé kristaun ninian, iha tempu Antigu Testamentu nian, mai to'o iha époka kristianizmu ninian, iha tempu Jesus tama iha esperiénsia ema ninian, nia hola ilas nu'udar ema, tama iha istória ema ninian, nia manifesta ho konkreta mai ita kona-ba sé mak Maromak. Kona-ba ida ne'ebé mak nu'udar kriasaun, ita tenke fiar katak ida-ne'e mak kriadór. Ne'ebé mak to'o ita hatene katak nia mak Maromak, nia mak sai na'in, nia mak sai kriadór ba buat hotu-hotu ne'ebé mak eziste iha mundu ida-ne'e. Ita bele haree, ou ita bele hetan iha Evanjellu sira ne'ebé mak dala barak ita rona ou dala barak ita rasik lee, iha versíkulu sira sempre haktuir mai ita kona-ba ema farizeu ou ema eskriba sira ne'ebé mak sempre husu ba Jesus, atu Jesus bele klarifika ba sira, ou Jesus bele manifesta ba sira katak nia mai husi Maromak no nia Maromak nia oan loloos. Tanba ne'e mak Jesus dala ida tan konvida ita katak ita fiar la'ós tanba ita-nia matan haree. São Tomé, nia fó hanoin mai ita ou nia sai ezemplár ida mai ita katak iha fiar wainhira ita bele haree, ita bele verifika buat hotu-hotu ho serteza matan ema ninian. Maibé Jesus rasik dehan, ksolok ba sira ne'ebé mak fiar mezmu matan la haree. Iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak lori ita ba reflesaun ida katak ita la presiza ezije buat hotu-hotu tenke razoavel, tenke kestiona ho rasionalidade ema ninian. Maibé ita ko'alia kona-ba fé, ita ko'alia kona-ba Maromak. Maromak nu'udar ida ne'ebé mak ita la bá identifika ho ita-nia kapasidade ema ninian. Maromak nia divindade, Maromak nia gloriozu, ou Maromak nia kbiit altísimu ne'e, ne'e buat ida ne'ebé mak la sufisiente, la to'o ho ita-nia kapasidade ida ne'ebé mak ki'ik ida-ne'e, atu bele deskobre kona-ba Maromak ida-ne'e. Iha pontu ida-ne'e, nu'udar sarani, nu'udar kristaun, nu'udar ema katólika ida, ezije ita atu fiar sein rezerva. Fiar katak ita mai husi Kriadór ida. Fiar katak ita mai husi ida ne'ebé mak sai na'in ba buat hotu-hotu. Ita hotu-hotu haree katak esperiénsia moris mundu ida-ne'e nian, esperiénsia moris ita ema ne'e ninian, hatudu katak iha tempu ba tempu, ou iha époka ba époka, ema koko atu kestiona kona-ba Maromak ida-ne'e ho kapasidade ema ninian. Maibé la iha ema ida ne'ebé bele deskobre kona-ba Maromak ida-ne'e ho ninia kapasidade rasionál ne'ebé mak nia iha. Tan ne'e belun doben sira, kestaun sira ne'ebé mak ema farizeu sira, tantu mais ema judeu sira kestiona ba Jesus, dala barak mós iha mundu ida ohin loron ne'e ita kria, ou ita hamosu iha ita-nia pensamentu sira. Ita sempre kestiona kona-ba ezisténsia de Deus. Ou ita sempre kestiona kona-ba prezensa Maromak Santísima Trindade ida-ne'e. Maibé iha ema barak mós ne'ebé mak hatudu mai ita katak la presiza ita haree Maromak ne'e ho matan. Maibé Maromak ida-ne'e ita bele deskobre, ita bele haree ho matan fuan ninian. Ou ita bele haree Maromak ida-ne'e ho matan fiar ninian. Matan ida ne'ebé mak mai husi ita-nia an katak ita nu'udar kriasaun Maromak ninian. Ita nu'udar ema ida ne'ebé mai husi Maromak, no ita sei fila ba Maromak. Maun-alin no feton sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Fé buat ida ne'ebé mak ezije ita atu ita fiar. No fiar ida-ne'e mosu tanba mai husi fuan ida ne'ebé mak iha konsiderasaun katak iha Maromak iha ita-nia moris. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita bele kestiona kona-ba buat hotu-hotu ho ita-nia razaun ema ninian. Maibé ita ko'alia kona-ba Maromak, buat ida ne'ebé mak ezije husi ita mak ita-nia fiar, ka ita-nia fidelidade ba iha Maromak. São Tiago, apóstolu, nia fó hanoin tiha ona mai ita katak ita la'ós fiar ba buat ida ne'ebé mak ita haree, maibé ita fiar ba Maromak ida ne'ebé mak moris. Katak ita fiar ba ita-nia Maromak ne'ebé mak sempre iha, iha kondisaun sira hotu. Nia sempre manifesta ninia an iha tempu sira hotu. Nia sempre hatudu ninia an iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron ninian. Nia rona ita-nia orasaun sira. Nia haraik ninia bensaun mai ita. Nia haraik ninia grasa ba ita sira ne'ebé mak buka ninia tulun. Tanba ne'e mak konvida ita dala ida tan atu ita tau ita-nia esperansa tomak iha Maromak. Konvida ita atu ita laran metin iha Maromak. Katak depois de mundu ida-ne'e nian liu tiha, ita sei fila ba ida ne'ebé mak sai na'in ba ita-nia moris. Ita sei fila ba ida ne'ebé mak sai kriadór ba ita ema, tantu mós ba universu sira hotu ne'ebé mak eziste iha mundu ida-ne'e. Maun-alin no feton sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Reflesaun iha domingu ohin loron nian, dala ida tan ha'u konvida ita. Ita la presiza kestiona kona-ba sé mak Maromak. Maibé ita kestiona kona-ba ita-nia fiar. Kestiona kona-ba ita-nia fé ne'ebé mak ita iha. Oinsá mak ha'u-nia fé ba Maromak? Oinsá mak ha'u fiar katak Maromak sempre eziste iha ita-nia esperiénsia moris hotu-hotu ninian? Ita hotu-hotu hatene katak nu'udar sarani, nu'udar kristaun, ita nu'udar peregrinu, ita nu'udar pesoa ida ne'ebé mak la'o rai-na'in iha mundu ida-ne'e. Ita la'o ba ne'ebé? Ita la'o ba ida ne'ebé mak sai na'in ba mundu ida-ne'e. Ita-nia viajen ba ida ne'ebé mak sai kriadór ba ita sira ne'ebé mak agora daudaun eziste iha mundu ida-ne'e. Agora daudaun ita la haree Maromak ho ita-nia matan rasik. Maibé aban-bainrua, depois de moris mundu ne'e ninian, ita sei haree sé mak Maromak. Ita sei moris nu'udar Maromak nia oan loloos. Tanba ne'e, ha'u konvida dala ida tan atu ita sira ne'ebé mak moris iha sékulu ka époka ohin loron ninian, ita hasoru problemas barak, ita hasoru difikuldade barak, ita hasoru dezafiu barak ne'ebé mak dala barak kestiona kona-ba ita-nia fiar ba Maromak. Ita-nia Maromak, Maromak ne'ebé mak moris. Maromak ne'ebé mak sempre prezente wainhira ita buka Nia. Tanba ne'e mak evanjelista São Mateus nian, dala ida tan nia konvida ita atu ita buka nafatin Maromak iha ita-nia peregrinasaun moris sira hotu. Dere ba odamatan sei nakloke, buka ba ó sei hetan, no husu ba Maromak sei prepara ba ó.